Pikiranje je presađivanje biljaka, a svrha je proizvodnja kvalitetnog rasada povrća. Baš iz tog razloga treba skrenuti pažnju na nekoliko čestih grešaka koje poljoprivrednici rade prilikom pikiranja. Velik broj povrtnih vrsta uzgaja se iz rasada. Rasad se uzgaja u zaštićenom prostoru gdje ostaje do određene faze koja je karakteristična za svaku vrstu, a nakon toga rasad se presađuje na stalno mjesto. Proizvodnja rasada paprike započinje sjetvom u kontejnere. U njih se stavlja najviše 2 cm specijalizirane zemlje, to jest supstrata za sijanje sjemena. Za brži razvoj i nicanje, sjeme se prethodno može naklijavati u vodi ili u čaju od kamilice. Na taj način ćemo ga potaknuti na razvoj, to jest krenut će sa klijanjem ranije. Sjeme u kamilici ili u vodi stoji najviše 24 sata, a sve sjemenke koje plutaju na površini nisu klijave i možete ih baciti. Sjeme je potrebno ravnomjerno rasporediti preko zemlje u kontejnerima. Ukoliko ste sjeme prethodno naklijavali, potrebno je oprezno rukovati s njim da ne bi oštetili klice. Radi uštede prostora sjeme u kontejnere možemo gusto posijati. Tako ćemo lakše moći održavati optimalne uslove, vlage, temperature i svjetlosti, te osigurati brže nicanje i razvoj biljaka. Sjeme ćemo tada prekriti sa tankim slojem zemlje, da bi paprika što lakše niknula. Potrebno je nakon toga ravnomjerno zaliti i držati u optimalnim uslovima na temperaturi od 20 do 25 stepeni. Paprici je za nicanje također potrebna duža izloženost svjetlosti, pa je najbolje koristiti umjetni izvor svjetlosti poput sijalica ili LED traka. Kada biljčice razviju prva 2 prava lista, može se krenuti sa pikiranjem. Pikiranje je presađivanje biljaka, a svrha je proizvodnja kvalitetnih sadnica povrća. Za pikiranje potreban nam je supstrat, kontejneri, pripremljeno mjesto na koje ćemo biljke paprike slagati i dovoljan broj nježnih i uvježbanih ruku koje će to pikiranje obaviti. Mlada biljka paprike je vrlo nježna i lako puca, zato je jako važno da je onaj tko obavlja tu radnju uvježban i da to obavlja nježno s puno pažnje. Biljke se sade u zemlju do prvih listova i ne smije se previše sabijati zemlja da bi se korijen kvalitetno razvio. Biljke je potrebno nakon pikiranja obilno zaliti. Prilikom prvog zalijevanja, kao i prilikom sadnje u tlo, biljke je potrebno zaliti sa vodom u koju smo dodali fungicide koji će spriječiti polijeganje rasada i ojačati biljku da se što bolje prilagodi novim uslovima. O temi polijeganja rasada imate poseban video na našem kanalu.
Kako bi proizveli kvalitetan rasad paprike, treba skrenuti pažnju na nekoliko čestih grešaka koje poljoprivrednici rade prilikom pikiranja. Previše zemlje u kontejnerima je prvi, a čest problem. Ako supstrat i nakon navodnjavanja ostaje povrh kontejnera, napravili smo grešku. Naime, prilikom navodnjavanja voda će kliziti po tom supstratu van i treba će nam veća količina vode za navodnjavanje, kako bi uspjeli zaliti biljke u takvom kontejneru. Ako su u istom kontejneru neke biljke sa manje supstrata, one će konstantno dobivati više vode i biti natopljene. To je velik problem jer kod ovako natopljenih biljaka dolazi do pojave bolesti. U prvom redu pojave Fitium gljivice koja uzrokuje već pomenuto polijeganje rasada. Ona se u toplim i vlažnim uslovima koji vladaju u plasteniku brzo širi na ostale biljke. Dakle, uvijek treba paziti da je supstrat do vrha kontejnera, ali nikako povrh rupe kontejnera u koji stavljamo biljku. Te također treba u svim udubljenjima biti jednaka količina zemlje. Pretjerano zalijevanje rasada jedna je od čestih grešaka u proizvodnji. Osim što forsira razvoj plitkog korijenovog sistema zbog kojeg će biljka stalno patiti i loše eksploatirati vodu, često i prekomjerno zalijevanje dovodi do pojave već pomenutog polijeganja rasada. Gljivice koje se nalaze u površinskom sloju zemljišta intenzivno se razvijaju baš u ovako vlažnim uslovima. Prejako stisnut supstrat oko mladih sadnica je sljedeća greška koja se često događa. Važno je da supstrat nije prejako utisnut, jer će u tom slučaju voda teže prolaziti kroz njega, te će trebati više vode za navodnjavanje takvog rasada. I sam korijen biljaka se bolje razvija u rahlom, a ne zbijenom supstratu. Stoga kad postavimo biljku u pripremljenu rupu, dovoljno ju je samo lagano utisnuti u supstrat i eventualno još malo pokriti sa supstratom, ali opet kažem, treba paziti da se ne ide iznad rubova kontejnera. Površina na koju se biljke stavljaju u većini slučajeva nije dovoljno ravna. Plastenici za proizvodnju rasada se obično improviziraju kod manjih poljoprivrednih proizvođača. Oni služe za tu namjenu samo u ovo vrijeme, a prije i poslije toga služe za neku drugu proizvodnju. Jako je bitno da se velika pažnja posveti pripremi poda na kojem će biljke biti. Važno je da je pod na koji postavljamo kontejnere što ravniji, te da je propusan i da voda nigdje ne zaostaje. Ako voda na nekim mjestima nakon navodnjavanja zaostaje, biljke s tog mjesta će primati puno više vode od drugih i doći će ponovno do već spomenutih problema. Neke biljke će biti natopljene i kod njih dolazi do pojave bolesti koja će se brzo širiti dalje. Bilo bi dobro ako je moguće da se kontejneri odvoje od poda. Neodvajanje manjih biljaka od većih je također jedan od problema, a kojem se ne posvećuje neka pažnja. Važno je prilikom pikiranja odmah odvajati manji rasad od većeg. Manje sadnice treba pikirati u posebne kontejnere i takve kontejnere odvajati. I te manje sadnice će biti dobre za sadnju ako ih odvojimo od većih kako im veće ne bi smetale prilikom rasta i ako im se posveti pravilna njega. Čupanjem i sadnjom na drugo mjesto na nešto veći razmak, biljke prolaze svojevrsni stres koji dovodi do kratkotrajnog zastoja u rastu, što se očituje u skraćenju i debljanju stabljike. Jedan od dodatnih savjeta je trganje vrška korijena. Tim se stimulira pojava postranih korijenčića. Rezultat pikiranja su presadnice čvršće stabljike i razvijenog korijenovog sustava.
Još jedna česta greška je kada se ne odradi kaljenje biljaka. Presadnice iz zaštićenog prostora treba prilagoditi za sadnju na otvorenom ili u plasteniku ukoliko su biljke bile na toplijem i zaštićenom prostoru. Na otvorenom su niže temperature zraka, a veći je intenzitet svjetla danju. Prilagođavanje nižim noćnim temperaturama zraka naziva se kaljenje presadnica. Rastom presadnica postupno se sve više noću ostavlja otvorena ventilacija, na isti način presadnice se prilagođavaju i pojačanoj solarnoj radijaciji, odnosno ultraljubičastom zračenju danju. Paprika je biljka koja zahtjeva malo više pažnje prilikom sijanja i uzgoja općenito. Ukoliko se potrudite i slijedite korake, pokušavajući izbjeći ove najčešće greške, vaša proizvodnja će biti i više nego uspješna. Za sve ostale savjete o uzgoju paprika i drugog povrća i voća zapratite naš kanal, pregledajte teme koje smo već obradili i uživajte u radu i uzgoju vlastitih biljaka.